Beth sydd yma te? Dwedwch eto. Gwenyn. Be mae'r gwenyn yn neud? Casglu neidar y blodau. Waw. A yn y sioe, rydw i'n dweud rydyn ni wrth ein bobau a casglu neidar o blodau. Waw, dyna oedd eich llinell chi. A dyna be mae'r gwenyn yn neud. Edrychwch. Dim dweud i dad. Okay. Beth, beth wyt ti'n meddwl o Portmeirion? Iawn. Wel, rydyn ni'n gallu mynd am i a bit beautiful now. Ydyn. Ewch, nawn ni ddilyn ti. Felly dyma'r ffynnon. Wel, nid ffynnon. Waterfall. Nid waterfall. Oh, help me. Fountain.